Phat loupi tah eipeh a hatchungnung pen Pa Pathen thangvahna kapen ahi. Tuni phatna kahin seidoh nom chu ahile, He nu, nei ngaidam in. Leiset gentheina ho thoh ding le ahoina aloupina ho mu dingin mihem in kahung kijil in, kachunnun kamel amu chun anat thohgimna ho sumil in, O kachapa hin, nikho khat le tua kagentheina ho hin kiledohsah intin, kipah le lungmong lhamong in um inge kati, tin kinepna lentah anei jin kipah tah in eina lem in ahi. Kajopan, O, tunin kakhanggui kaiso ding le kabantha hin khel ding, kadinmun a hung ding thei ding chapa khat kanei tai, tin kinepna lentah nei pumin ajalhai sel jingin ahi. Insunga mi upa kahin, kanoiya numei ni le pasal khat aume. Nu le pa, u le nao kihomtho tah le kingailu tah in kachengkhom uvin anom lheh jingin ahi. Sun teng kanaote toh school kakai un, nilhah kahung kikhen teng ule kachunnu kipah tah in eina lamto jiuvin ahi. Kajopa lou kon in ache jin, nilhah ahung vailhun teng, He pa, he pa, tin kipah tah in kavailhun jiuve. Ahinlah leiset hi kikhenna mun ahin, kipana jong chomlou kah in, nilem kihei bangin akihei mang loi jitan, nopna achamkim poi, kipana jong achamkim poi leiset ahin. Kum 8 kalhing tan, se le pha hekhen thei chu kahitai. Nikhat hi kajopa alou kon a ahung dammo tan, hitichun hospital muna kajen uvin, ahinlah aphatchom tapoi. Dam ding ngaichatna jeh in kanei kagou jouseu kajoh chai tauvin, ahinlah aphatchom tapon, ajo jonan adamdoh jou talouvin ahinkho abei tan ahi. Kanei kagou jouseu, kabong teu, kaloite ho kajoh chai soh tauvin, kanei kagou ho jouse akichai nungsang a jong ahinkho kahuhdoh jou lou u chu kapuna lheh jenge. Ahinlah hinkho jouse neipa Pathen ahin, ama koma choldo dinga apui ahitai. Hitichun kajopan eidalhah phat nun nopna achamkim tapon, neolai khankho kalhangai lheh jengin ahi. Nute nikho, pate nikho, chate nikho ahung lhun teng, mite insung kikim dil a kipah tah a alengkhom u kamu ji teng, aguh in lonlhin eichup jitai. Kipana golnop ni ahung lhun jongle nopna kipana tahbeh aum thei ji tapon ahi. Insung nei le gou ima aumlou phat chun kachunnu changseh in ajo tapon, hijeh chun chapang cha hijongleng kei natoh thei le toh theilou thu umlouvin niseh in vai kahung kon tan ahi. Kaloi kagol ho umchan ka-ot chan in amaho banga um kanom lheh jingin ahi. Ahinlah kadinmun in eijil tapon, kada kacham louvin insung mipa dinmun a chun kahung ding tan ahi. Christmas nikho jong ahung nai tan, kanaote school fee anahna in kapedoh jou hamham lhonin ahi. Kanaote Christmas manna ding, phalbi douna ding, ponlum khat khat beh chohpeh angai kit tan. Chule Christmas committee hon insun insum ahin dong kit tauvin, hitichun kachunnu toh ulsal longin sum kahin hol lhon tan ahi. Kanaote, kaloi kagol hon Christmas von kichoh jou tauva, ibola keiho neichohpeh nailou u ham, tin kachunnu koma akiphin jing tauvin, chuphat in kachunnu bazar a ache in second hand agachohpeh tauvin ahile, sum jouse abei tan, Christmas sum to ding kanei tapouvin ahi. Christmas nipi ni ahung lhung tan, kanaote von thah akivon uvin, mi lah a thanom tah in aum un ahi. Nilhah lang an neh phat ahung lhing tan, bu kipoh ding ahin sam tauvin ahi. Keihon Christmas sum katoh lou jeh u chun kachunnu in ina bu ahon in ahi. Chomkhat jouvin kanaote ahung uvin, Henu, mihon bu kipoh jou tauva, eihon ibola ikipoh lou u ham, tin kachunnu kom a akiphin tauvin ahi. Kachunnun, Boi, eihon sum itoh jou lou jeh uva bu neh a iche thei lou diu ahitai, tin akap tan ahile, kanaote jong akiphin uvin akap tauvin ahi. Houbung lamkai hon eikou lou u jong ahipon, jachat le lhaset jeh a chelou kahi tauve. Chomkhat jouvin mipi hon jong bu aneh jou tauvin, houbung lamkai hon mebel khat eihin doppeh uvin, in ahung lut tauvin ahi. Hiche pet a chun keihon bu kana neh pet u ahin, mebel ahin dop lut u chu kachunnu ape tauvin ahile, ala ngam tapon, apeh teitei phat u chun kap pumpum in ala tan ahi. Chuin kei jong room lang kajon in aguh in kaga kap tan ahi. He Pa, nang um le chun naji nacha hibang lom genthei pouvinge, He Pa, kahin lhangai ji val e, kachunnu lonlhi khu navet jou mong hinam, kanaote mi umchan otcha puma akap jin u nangai ngam hinam, tin lhasetah in kakap kap tan ahi. Hiti chun genthei tah in hinkho kahin mang tauvin, kum le lha jong akihei jingin, kei jong kum 13, kum 14 ho kahung lhing tan ahi. Inchen akigenthei val beh jeh chun abang kom le kalungthim a thilse ahung kon ji tan. Abang kom le kalunggel agenthei val teng le ju kahin don ji tan. Ju kakham teng le chun kalunggel gentheina ho jouse abei ji tan ahi. Chutia khamna thei lama kahung kipeh phat chun kahin bol jing tan. Nilhah seh le ju kahung kham ji tan ahile, kachunnun eikappipi jeng jin ahinlah apha niseh a nisa kahetdoh phat chun kamoh ngah thei tapon ahi. Abang le kakham val teng lampam lah dunga kakijam den ji tan, kachunnun eihung holdoh jin, mitlhi pumin inlama eipui jin ahi. Hiti chun ju kamu le kadon in, ganja kamu le kachep in, nisa lam a kahung kipeh phat chun kaloi kagol jong ahung tam tan ahi. Kachunnun maicham eisempeh jingin, mitlhi long in eitaopeh jing. Ahinlah ken vang kangai thei chom deh tapon ahi. Kum le lha ahung sot phat chun kahung addict tan, ju kadon lou le kakithing thing tan ahi. Kachunnu genthei tah le lungleng vai tah a lungthim kicholdo man louva kalha jing phat chun ama jong ahung dammo kit tan. Hiti chun sumthoi holna thei chan a kahol in, dam ding ngaichatna jal in kahin jen tan ahi. Ahinlah adamdoh jou talouvin kachunnun eidalha kit tauvin ahile, kagentheina akibe cheh cheh in akibe cheh cheh jeng tan. Chuphat in kei jong kahung kigel kha tan, kaju don ngah louvin kahin hadon cheh cheh kit tan. Hiti a ju kahin don jing phat chun kanaote ho jong kapalente hon ahung kipuidoh jou tauvin, kachangin kaum tan ahi. Sun le na katong jin, kasum lodoh sun chun ju don nan kahin mang ji tan. Kaju donna phat asot lheh tan, katahsa jong vet thei ahi tapon ahi. Chomkhat ju kadon lou jongle kakithing jing, kadammo ji tan ahi. Nikhat hi houbung lamkai ho khat hin Jacob Prayer Mountain mun a camp aum ding ahin, ahidan eiseipeh in, chuin kei jong camp a jao ding kakigong in, kavon ho kakisop thengin, ajingin Jacob taona mol kajon tan ahi. Amun kalhung tan ahile kalung aleng lheh jeng tai. Ajeh chu chomkhat jong ju don louva um theilou pa, hapta lhunga ju kahin ngol ding chu kagel mo lheh jengin ahi. Nilhah an neh jouvin kakaikhomna kahin nei tauvin ahile ipi thu asei vang uvin kalunga alut thei mong mong pon, kalungthim a chun ju bou alang ji tan, ju kangaicha val jeng jeh chun kati akithingin kadammo lo kit tan ahi. Hitichun kithing pumpum in Pathen thu a kahung kimangcha tauvin ju kaduchat a kadammo kom le camp committee hon damdoi einehsah jiuvin hitichun hahsatah in Pathen thu a kahung kimangcha tauvin ahi. Speaker pan kahenga hung kihei un lang huhhing in um uvin. Isaiah bung 45 chang 22. Hiche thupi mangchan Pathen thu ngainom umtah eiseipeh uvin ahi. Nini nithum lang kahung kimangcha tauvin kei jong kahinkho kisemphat ding chu kadei lheh tan, kachunnu maicham eisempeh a, mitlhi puma eitaopehna ho kahin geldoh in, kachunnu gentheina ho thoh hu louva agentheina chunga chun a kakasah kei ding le kanaote ding gelna a ulsa long a na atoh a, ulsa longa kaneh kachah diu angaito keiho ding von hoitah tah eichohpeh uva, aman von tel dehduh ho pou akivon ji ho kalungmit in ahung kilang in kakap lha jeng tan ahi. Kajopan, O kachapa, hinkho nung le kadinmun hin khel intin, ama jal in insung hung khangtou intin, a-u anaote vetjui thei hinkho hin mang intin, anu apa kipana lunglhaina hung hinte tia akinepna hephalouva ju neh sa neh nopna ahin kahinkho akichai jeng ding chu kajoupa alunglhai ding katahsan tapon ahi. Kachunnu koma ngaidam kathum nom in, kajoupa koma ngaidam kathum nom e, ahinla kavaigei tai. Hitichun hahsa lheh jongle kahinkho thah mang, hinkho thah man ding kahung kigel lha tan ahi. Kei kingolsah jeh in kanaote jong muntina akithethang jou tauvin, in lhuna kanaote ho puikhoma maicham sem ding kanom lheh tan ahi. Hitichun camp jong akichai tan ahi. Inlam kahin jon tan ahi. In kalhun in kachun le jo lhan a kachen, alhan song lhon kakoi jin, He nu, nei ngaidam in, kavaigei tai, nacha ti ding a jong kilom lou hita jongleng, lungset in nei ngaidam in, nagentheina hephalouva kakasah nei ngaidam jou ding hinam he nu, tin kakap tan ahi. Chuin kajopa jah a, He pa, nei ngaidam in, kachunga nakinepna hephalouva ju neh sa neh nopna a hinkho kaman, He pa, nei ngaidam in, tin kakap kap tan ahi. Hitichun ken jong hinkho thah kahin mang tan, kanaote kapuikhom in, mitlhi long pumpum maicham kasem tauvin ahi. Leiset a kachun le kajo umta hih jongle, chaga gentheite, Pathen nu neilou te, nu pa neilou te, Pa Pathen chun kingaina in kanei un. Chunnu lhangaija hinkho kaman niu hihen lang, jopa lhangaija hinkho kaman niu hijongle, genthei hahsat nikho in lungmonna chamkim eipe jiuve. Hinkho thah kaman phat in kanaoten jong kingainan einei un. Christa jal in insung kipah tah in kachengkhom tauvin ahi. Lunglut tah le thanom tah a kathusim sei thu kisei ana ngai ho jouse Pathen in phatthei eiboh peh chat cheh tauhen, molmo tah a kisei khelna um le kingaidam ute, kakipah e.